Ureuëng droeneuh ka meulewati. Ka meulewati watée neupujoe gurée nyan. Ka meulewati brat that, meulewati batas ka. Inoe seulaweuet kon lé seulaweuet keu Nabi inoe. Ka na seulaweuet inoe keu teungku geulepak deungon inoe ka na seulaweuet. Mak ék tapike, ha ék lé tapike donya ka canggih teungku meutuah. Donya ka canggih, maka dipeutamong poligami nanggroe Aceh. Nyang poligami kon ajaran geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah nyan, meupeue cit tapeugah droe teuh ureuëng Islam. Aswaja. Asli warisan Jawa ya, kon Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nyang keu nyan Aswaja asli warisan Jawa, ka cok keu peutamong lam poligami nanggroe Aceh. Lam agama Islam na geuyue poligami. Ci peutunyok siat bak kèe meunyoe na. Lôn hana panyang kujak beuet. Ci peutunyok siat bak lôn na lam agama Islam poligami nyan. Hah? Nabi Muhammad peuet boh inong geuh. Rasul geutanyoe, pangulée geutanyoe peuet boh ureuëng inong, tapi hana geupoligami. Pakon inoe ka na ajaran poligami peue? Ha? Geulantoe tak meuzina, keunan iman beuna keuh bék ka meuzina. Beuna iman keuh. Nyan tujuan sagai. Menjauhkan diri daripada zina, ka ya, perbuatan zina. Kon. Nya, nyan kon saboh. Kon saboh alasan nyan. Nyan alasan bagi ureuëng nyang bernafsu. Hana lam agama Islam nyang poligami nyan. Nyang poligami nyan ata Jawa deh dari Iran. Nyang poligami nyan seusungguh jih dari Iran. Iran nyan kafé Syiah jai that. Nyan nanggroe Islam, nanggroe Islam, Islam Syiah jai that. Nyan di nanggroe Iran nyan lôn peugah, lhée boh Islam sinan. Nyan. Dalam lhée boh Islam nyan, awaknyan na bagi-bagi. Nyan na bagian droe maséng-maséng. Lam saboh nyan na hana teupeue-teupeue pokok jih, macam-macam na. Ka jih beuhati-hati. Ha. Jak pajoh ék Cina, ék gurée Cina. Ideh di Arab, ideh di Iran, ideh na nyang pajoh ék gurée. Asoe syeuruga, na nyang yue pajoh, yue pajoh inong bak gurée nyan, bak gurée Syiah, asoe syeuruga. Peue na rencana peulaku meunan-meunan buet? Nah, nah, meunyoe na, silakan dipersilakan dengan segala hormat, hormat. Nah, bék salah-salah. Karena nyang Abu Syik peugah nyoe, dumpeue keunyataan nyang lôn sampaikan nyoe kon hak. Kon, poligami nyan ata kafé, Syiah, ata Islam Syiah. Kon ata geutanyoe umat Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah nyan bék salah. Hana geuyue nyan lé Nabi. Hana geuyue, hana geuyue. Mainoe, na kias, na hikmah, na fatwa kan? Nyang keurot nan. Hah? Nyan alasan nan teupeue? Keutimbang ijak meuzina. Hah? Keutimbang ijak meuzina göt dipoligami. Padahai hina poligami nyan ngon dimeuzina. Hina poligami nyan ngon dimeuzina. Toh hina, lôn peugah. Inoe nikah poligami nyan nikah sirih, ka nyoe? Ya, nikah dua lhée buleuen ma jak lét ma ureueng inong. Na meutanggong jaweueb? Na kureueng aja geutanyoe ureueng agam? Hah? Na kureueng aja? Kureueng aja ka nyoe. Maka jih paléh poligami nyan ngon zina. Pih hana sadar ureueng Aceh. Sayang that, hina that ureueng inong lagée-lagée nyoe poligami. Hina that. Inoe poligami khusus jak peuleumak boh sagai. Nyang meunyoe ureueng agam kan, khusus jak peuleumak boh sagai. Poligami nyan. Heh, keutimbang peugöt zina. Peujiôh droe dari zina maka jih jak meununtut iéleumé supaya na iman teubacut lam até. Na iman teubacut. Nyoe ka tajak laju peugöt poligami, poligami man. Inoe nyang poligami peureté teungku-teungku, peureté peujabat-peujabat pajoh péng hareuem dum. Nyang poligami nyan. Meunyoe rakyat biasa, hai, meunyoe aneuk-aneuk muda biasa, piôh lé teungku meutuah. Hana jiteupat mita jeulamé, meunyoe teungku-teungku poligami, le boh, le boh seudeukah. Nah, nyang le boh seudeukah, meunan cit para peujabat le péng korupsi. Meunyoe jipajoh gaji, padum gaji polisi, padum gaji para PNS nyan. 3 juta, mat ék mungken. 3 juta lam sithon padum meurumpok peundapatan. Tamong polisi inoe padum. Tamong polisi 200 juta. Nyoe kupeurunoe bacut na carông. Bék tajak beubangga-bangga droeneuh ka jeuet keu polisi. Nyoe hana neuceumeucue, meunyoe hana neumeurampak, han sanggob neupuwoe modal tamong polisi nyan. 200 juta, coba bayangkan padum. Hah, padum ploh thon payah neukeureuja 200 juta untuk neutarek balek modal nyang ka neutamong polisi lé ulôn droe. Meunyoe na modal 200 juta atau 100 juta, jak pap mai polisi-polisi nyang keudeh hana peureulée. Hana peureulée jak tamong polisi, puka useuha droe jeuet cit udeb cit ureueng droe. Hana meusangkot deungon peumeurintah. Logika bacut. Bék bangga ban ka polisi. Peue tapeubangga droe di polisi? Hah? Polisi ka na dai noe, kèe mama yah-yah keunak, keunak. Mami ya Aceh deh. Hah? Ya Aceh, tapak di peuduek. Polisi noe. tapak tapeuduek teuh awaknyan meunyoe hana salah. Nyan polisi sinoe. Bèk pike kiban. Polisi Aceh, barô lewat Catam, ha, diék moto gob hana ibi, "Saya anggota." Nyan ban itikeuet ureueng Islam. Göt ureueng Islam meunan. Ha? Hana bayeue, hana bayeue, hana bayeue moto sewa. Ha? Ék bis, ék moto labi-labi ataupun hana bayeue, peugah sagai. "Hei, saya anggota." Kayôi, sipir maupun keunek. Nyoe keuh lagèe nyoe nyang ka teujadi di nanggroe Aceh. Nanggroe kafé sinoe piôh Teungku meutuah. Ha? Piôh presiden inoe diék tren, diék bas, bloe tiket. Polisi sinoe meunan cit, diék tren, diék bas, angkutan, bloe tiket, bayeue. Inoe hana korupsi sinoe Teungku meutuah. Hana sigoe taeu korupsi bak koran, hana. Hana, piôh Teungku meutuah, hana. Cok di Aceh sagai. Di Aceh, tok ureueng Aceh nyang beudendam-dendam, tok ureueng Aceh. Ureueng Aceh nyang beudendam. Ureueng Aceh uroe nyoe beungéh, troh meudua thon, lhèe thon han göt. Adak lam keuluwarga teuma, lam keuluwarga teuh leubeh lom. Ya, meunyoe lam keuluwarga, meunyoe leubeh göt kan, leubeh göt karu ngon gob keutimbang ngon keuluwarga. Neupatéh? Karena meunyoe karu ngon gob, bisa saja geutanyoe göt lom. Tapi meunyoe karu ngon keuluwarga, geutanyoe gohlom teuntèe, gohlom teuntèe gob. Sabe diba teuh keu emosi, dendam. Nyan keuh nyan sifeuet ureueng Aceh, umat Islam. Sifeuet ureueng Islam, mamandum, mamandum seluruh donya, sifeuet ureueng Islam dendam, na lam até. Sifeuet kafé nyoe hana dendam. Hana dendam sifeuet kafé. Uroe nyoe dimeupaké, siteungoh jeuem awaknyan ka göt. Sijeuem awaknyan ka göt, teumu hawa, peuluk-peuluk balek awaknyan. Sakét mah. Tanyoe ureueng Aceh hana Teungku meutuah. Nyoe kon beumakna lôn bila kon, kon lôn beumakna lôn jak peugah teuntang inoe hayeue that kon. Kon. Cuma i sinoe harga menghargai mantong na. Kasih sayang mantong na inoe bak gob. Keutimbang i Aceh ideh hana lé kasih sayang. Hana lé kasih sayang. Apalagi nyang cacat hana soe bimbing i sinoe kon. Meunyoe na aneuk cacat, aneuk cacat. Aneuk cacat paleng göt disayang lé peumeurintah i sinoe. Ha, meusijih meunyoe gaji ureueng biasa kadang 4000, keu jih kadang meurumpok 8000 sibuleuen. Neupatéh? Neupatéh ma, nyan aneuk cacat. Ha. Bèk neupike lé ureueng droeneuh peue. Ureueng puntông pha, ureueng capiek pha, ureueng gadôh badan sihat. Lam ofis geukeurija. Hana tidak memandang. Nyang hana memandang i gob, pakiban ini itu hana. I gob fisik sagai dikalon kiban fisik jih. Ha, nyoe di Indonesia ideh meunyoe han sép keutinggian, hai tamong. Ha, han jeuet tamong polisi, hai teurimong polisi, hai teurimong anggota kan. Ha, meunyoe sinoe nanggroe gob hana fisik. Ha, fisik dan mental dikalon kiban. Ha. Tapeurunoe han jeuet tapeurunoe, tapeugah han jeuet tapeugah. Nyoe keuh nyoe syedara meutuah, geutanyoe memang sabe lam tindakan. Dalam sabe-sabe geutanyoe dalam tertindas. Tindas soe ekonomi, dan ditindas soe jalan, ditindas soe lampu. Apabila peureulèe ureueng droeneuh bèk lé maté lampu, PLN nyang na di Aceh teuet mamandum. Ipeungeut geutanyoe bansa Aceh, tanyoe terlalu ditindas. Sabe tindas geutanyoe hana sadar droe teuh mantong syedara meutuah. Hana sadar. Lôn hai lôn peugah, ata-ata sot nyang lôn peugah nyoe. Hah? Buka jeuet nyoe meunan teurimong geunaséh bret ka bunoe ka lôn peugah keuneuk tôb. Ya, teurimong geunaséh bret that-that berarti. Lôn lakèe meu'ah mina meunyindir kadang na teusinggung hati ureueng droeneuh, lakèe meu'ah bret that-that. Teurimong geunaséh sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.